Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buek baa, kami dari Bingka Ruang ID akan mengadakan giveaway lagi untuk penonton setia dari Bingka Ruang. Nah, sini kami akan mengadakan giveaway itu untuk satu pemenang akan mendapatkan uang sebesar 200.000. Nah, syaratnya gampang sekali. Nah, kalian hanya cukup subscribe channelnya Aceh Bang A, follow Instagramnya Bingka Ruang ID, dan jangan lupa komen Instagram kalian di kolom komentar bawah. Dan terus jangan lupa share video kami dan nonton video sampai habis. Nah, info untuk pemenang dari giveaway ini akan diumumkan di video kami Bingka Ruang berikutnya. Nah, selamat menonton. Please like, comment and subscribe. Puas ko, Bang. Dah ado buka lowongan karajo ko, yo. Lah 7 tahun dek tamat dari Suzuran, nah. Tak ado karajo. Ko modeko ko nak tapakai ijazah Suzuran ko. Muyo cari karajo, mo. Tampek langang ko di ma tampek cari karajo ko, yo. Ado karajo dah. Hoi! Ado hantu siko ko. Pengang. Wih. Ko hantu kaliang ko mah. Woi, ang caliak lah saketek. Wih. Manga dah? Nga, padok ang. Ko cari karajo dah. Lempar rambutan dah. Malah batang rambutan badaun tu indak paja. Indak, kecek kawan den ko, kalau lah tibo di ateh, baru kalua buah. Oh, itu lah, buliah manjek lo, lo nak. Jan manjek lo lai. Gila. Den nampak dang dari bawah. Dak. Ah, nyo nak tahu den doh, kalau di ateh nampak, ko ado je nampak lah. Nyo manjek lah. Cubolah naiak ka ateh lo. Nyo manjek lo. Yo turun lah lo. Jan batang lapuk. Turun den ko. Yo. Macam mana ko, ha? Elok-elok lah ang turun lah, oi. Ang ko lah samo jo baru Piaman ang mah. Den noyak, den noyak ah. Malawan ang dah. Noyak ko lah, bah. Capek ang turun je dah. Woi, tanang, Ben. Woi, Ben. Woi, Ben, Ben, Ben. Jatuah den ko besok. Woi, woi. Wah. Wah. Wih, hilang emang. Manga paja ko? Wih. Tadi ni manjek doh. Ko mode tu lo caro turun eh. Dia nak baru rumpuik ko. Wah, baru. Nah, ado nan tanyo rumpuik, nan tanyo. Indak ko rumpuik ko, kalau rusak kan buruak lo bantuak ko. Belakang ado. Janlah resik lo, loi. Ah, resik yo lai. Ang caliak lah rambutan tu ah. Kalau di ateh lo nampaknyo. Yo lah, rambutan tu lah den karajo, paralu den ini nyo. Ado karajo. Lah, den ado bisnis. Mau jadi kepeng ni. Iyo kah? Jadi lahan yang kawak kakok ko, Bes. Di siko kan rami urang berkunjung. Ma rami, ndak ado urang dah. Beko urang tu tibo mah, tanang e lah. Ikuti se alur e dia. Lah, awak kecekannyo wisata-wisata ko anu bisa awak manfaatkan. Dari sinan awak maambiak keuntungan ko. Jadi jaleh lo kan. Woi, ang lah lalok, Bang. Woi, sini lah, Bang. Woi, litir. Oh, ado nang, Bang. Ko model no darah tistang, mah tagak lang lai. Apo litir o dan bajau ko? Kasa bana. Iyo, ang den agiah karajo, den agiah karajo ang tak nana den mangecek tu. Sini, Bang. Ui, Bang, ko. Dari ma ko? Ang masih beso salang ah. Oi. Karajo nak dapek lo, badan sakik-sakik lo deh. Lah, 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 sakik juo lah. Oh, cari kepeng lai. Suka, suka, suka. Elok-elok. Tapi ka cari pitih, pi Ang situang jago, situang jago, situang jago, situang. Pi di tangah se ah. Beko lo pikia ikuti se lalu re, jago situang, awak jago urang lain. Jan angka cari wisatawan. Oke, mari. Woi, lah. Capek lah, capek. Ko baa ko? Ayo jalan-jalan, Pek. Ngecek lah, kecek lah, kecek lah. Ko di wisata, teh, tu mah. Wah, yo. Oi, wisata ang nak, cari wisata ang nak, wisata baru, baru. Oi, jangan lah kau. Tajiliang, tajiliang. Manga kau? Tajiliang ni. Hah? Tajiliang. Mau itu? Ang cari wisata. Wisata tanpa merek namo urang ko mah. Isi di dalamnya. Ah, lah. Baisi lah 25 surang, 25 surang. Ayo, Cang, ya. Oi, Cik, pergi. Pakai je, Bang. Oh, ya Allah, ya. Bisa gesek sekarang. Pak, kalau bang keluar dan ya. Ah, pitih manyo, pitih, ya. Nama cerita ibu gue lah. Pokok awak dari Amerika, ya. Tapi sabar, lu dibayar. Amerika. Namanya. Kalau kadang masker ko baru bali di lua, dah. Iya, ini serius, madam. Baru bali. Masuk, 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 masuk. Masuk, ya. Ko asli lah. Ko ni sak laku ko, Bes? Ko nak laku le ko doh. Tukan, tukan, tukan. Iko bagus tu le ko. Pitih mah. Ado lagi masker ni mah. Merah, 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 merah. Kena kamera kah? Ah, bisa pitih merah tu ya. Merah. Tu tapu kan iko tu tahu. Laku lah. Laku lah. Merah. Merah. Pek, pek, pek. Masuk, masuk, masuk. Orang kampung nggak tahu Amerika, ya. Ah, ang tunggu siko lo. Ado yang permak wisata dulu. Lah. Lahan sadang direnovasi, tunggu. Ndak siko ang duduk doh. Cuma duduk, duduk. Ini dia naik tronton ko tu urang kadang tu. Ko sampai ruang tunggu ko. Ko ruang tunggu ko. Awak ramai. Jalan duduk lah, duduk lah. Cepat, cepat, Bes. Tu ah, ko rancak bahan ko. Ko binatang langka je bilang tu. Ko bisa jadi kepeng ko. Alah, turik lah. Budi ko bilo ni ka kayo. Anu. Ah, karajo ang ko. Ha, budi ko bilo ang ka kayo. Mangadu den, di sarok ni mah. Weh, weh, duduk kau, duduk kau, duduk kau. Kan di sini dia. Ang lah letih ni, nah. Dia muang duduk di situ, bang. Tatanang sajo duduk tu, bang. Deh, banyak teh, eh? Banyak. 2000 dolar. Hah? Ah. Duduk, anak boleh, duduk, anak boleh. Buka jangan lu. Kak je lah. Nah, beko ang nan kecek anang hewan langka, purba, lah 3000 tahun. Nah. Deh, deh, deh. Nah, kuat tu. Manga ko? Ah, beko ang nan kecek anang hewan lamo, lah 3000 tahun. Lah mantap ko. Bes, panggil orang tu, Bes. Panggil dia cepat, Bes. Ni udah siap. Bilang wisata kita udah siap, Bes. Wah, tak di bawah, wah. Kau nak bawa sirik siko. Wisata lo kalah nyantuk ni. Lah, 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 tampek lah siap. Mai, mai. Apa aja apa sih? Dah. Tak apa, mah. Sejarah jawi tu, ah. Jawi apa? Ko nan jawi lawan barek ayam baru buka tu. Kasa apa? Kalau nak kasa. Magaek umua pado amak ang lah. Kalau ko amak den nan tuan. Aduh, kan cucuk ko. Hanyo ko sajo ang bakuan ko mah. Arang. Ko manyusu nak. Jawi manyusu mah. Bahayo nak wisata nak. Bisa micik ya. Jawi manyusu mah. Bisa lah paja manyusu ya. Ko jawi manyusu jadinyo ko. Wisata jawi manyusu. Ah. Ko apa tu tu? Nama? Ko. Nan sampiang ko. Apa ko? Ko. Weh, nampak dah. Itu keren kan tu emang. Oh, lain lo mode ko harus dicari wisata ko. Oh, ko. Ko mah, ko nan baru tahun 3000-an dulu. 3000 Masehi, ko mah dek ko bantuak baru dulu. Alun ado bumi ko lai ko nak. Alun ado bumi ko. Hanyo dulu di Mars lalu ai lu mah. Baru kamari ko. Yo. Kamari yo. Hah? Mambik ko. Tapi NASA pai kamari mah. Tapi NASA pai kamari mah. Ah!